Bien-aimés dans le Seigneur, soyez les bienvenus ce matin sur Miracle de Dieu, où nous venons ensemble devant le trône de notre Père céleste, le Tout-Puissant, celui qui guérit, qui délivre et qui transforme nos vies. C'est avec un cœur rempli de gratitude que nous vous accueillons en cette journée bénie, ce dimanche 15 septembre, pour une séance de prière matinale puissante, placée sous le signe de la guérison, de la délivrance et de la transformation divine. Aujourd'hui, nous venons ensemble implorer la miséricorde de Dieu, lui qui est capable de faire l'impossible. Que vous soyez chez vous, en famille ou même seul, ce n'est pas un hasard si vous êtes ici avec nous. C'est un rendez-vous divin. Le Seigneur vous a conduit ici pour un temps spécial de restauration spirituelle, physique et émotionnelle. En ce jour, nous croyons fermement que les chaînes de la maladie seront brisées, que les esprits oppressifs seront chassés, et que vous sortirez de cette prière totalement transformés. Frères et sœurs, la parole de Dieu nous dit dans Psaume 103, verset 3, « C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Dieu est toujours prêt à répondre à nos besoins si nous lui ouvrons nos cœurs avec foi et sincérité. Peu importe ce que vous traversez, souvenez-vous que notre Dieu est plus grand que tout obstacle. Il a le pouvoir de restaurer ce qui est brisé dans votre vie. À ceux qui souffrent, nous vous invitons en ce moment à poser la main là où vous ressentez de la douleur, là où vous avez des maux physiques ou émotionnels. Croyez que le Dieu des miracles va poser sa main puissante sur vous et que par sa grâce, vous serez guéris. L'Esprit du Seigneur est présent parmi nous, et nous croyons que des témoignages puissants surgiront de cette séance. Pendant cette prière, nous vous encourageons à écrire vos prières dans les commentaires. Écrivez vos besoins, vos supplications, et même vos prières de remerciement, car notre Dieu écoute chacun de vos mots. En écrivant vos prières, vous posez un acte de foi et ensemble, en tant que communauté, nous nous soutenons dans la prière. N'oublions pas l'importance de la prière. C'est notre arme spirituelle, notre lien direct avec Dieu. Jésus lui-même nous a enseigné l'importance de prier sans cesse. Alors prions ensemble, avec foi et assurance, car la main de Dieu est prête à agir puissamment en notre faveur. Nous vous encourageons également à aimer cette vidéo pour que d'autres puissent la découvrir et à la partager autour de vous. En faisant cela, vous participez à l'œuvre de Dieu en permettant à ceux qui sont dans la souffrance, dans le besoin de guérison et de délivrance, de trouver une source d'espérance et de restauration. Que la grâce du Seigneur repose sur chacun de vous aujourd'hui. Que sa guérison, sa paix et sa transformation vous accompagnent tout au long de cette journée. Que cette prière soit pour vous une porte vers de nouvelles bénédictions et une nouvelle vie en Christ. Soyez bénis et surtout, rappelez-vous que notre Dieu est fidèle. Là où les hommes disent qu'il n'y a plus d'espoir, Dieu ouvre toujours une voie. Merci d'être là. Que votre foi soit le fondement de votre guérison. Préparez-vous à recevoir car nous commençons. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur et source de toute vie, nous venons devant toi aujourd'hui avec humilité et foi. Tu es le Dieu des miracles, le grand médecin, et nous te louons pour ta bonté infinie et ta fidélité à travers les générations. Nous croyons en ta puissance de guérison, et c'est pourquoi nous élevons vers toi cette prière, non seulement pour moi, mais pour tous ceux qui sont dans la souffrance, qui traversent des moments de douleur ou d'infirmité. Père bien-aimé, nous te présentons nos corps affaiblis, nos cœurs troublés, nos esprits fatigués. Toi qui nous as créés avec soin, qui connais chaque partie de notre être, nous te demandons de poser ta main divine sur toutes nos maladies, nos douleurs, nos blessures, qu'elles soient visibles ou cachées. Seigneur, guéris-nous, guéris chaque frère, chaque sœur qui souffre en ce moment, et renouvelle en nous la force et la santé. Seigneur Jésus, toi qui as marché parmi les hommes, guérissant les malades et redonnant vie à ceux qui étaient condamnés, nous croyons que tu es toujours capable d'opérer ces mêmes miracles aujourd'hui. Nous prions pour que ton Esprit Saint descende sur chacun de nous, sur toutes les personnes que nous portons dans nos cœurs et qu'il apporte la guérison complète.
Que chaque cellule de nos corps, chaque organe défaillant, chaque douleur chronique réponde à ta parole puissante de restauration. Nous savons que rien ne t'est impossible, Seigneur. Nous nous accrochons à ta promesse. Je suis l'Éternel qui te guérit. Nous proclamons cette vérité sur nos vies et celle de tous ceux qui souffrent autour de nous. Que toute maladie, toute faiblesse, toute souffrance soit chassée au nom puissant de Jésus-Christ. Par les meurtrissures que tu as subies à la croix, nous croyons que nous sommes guéris. Que cette guérison devienne une réalité, non seulement pour nous, mais pour toutes les âmes qui invoquent ton nom avec foi. Père céleste, nous te prions pour ceux qui sont hospitalisés, ceux qui luttent contre des maladies graves et ceux qui sont en détresse physique ou mentale. Nous demandons que ta main les touche là où ils se trouvent, que ton souffle de vie réveille en eux l'espoir et la force de continuer. Restaure en eux ce qui a été brisé, renouvelle leur énergie et redonne-leur la santé parfaite que tu as prévue pour eux. Saint-Esprit, Esprit de guérison et de consolation, viens habiter en nous, remplis nos cœurs et nos corps de ta paix et de ta lumière. Que ta chaleur divine traverse chaque fibre de notre être et de celui de ceux pour qui nous prions. Que chaque cellule malade soit transformée, que chaque douleur disparaisse et que ta vie nouvelle coule en nous, apportant santé, vitalité et paix. Seigneur, nous savons que tu entends nos prières et que tu es déjà à l'œuvre, opérant des miracles dans nos vies et celles de nos proches. Nous voulons aussi te remercier, même dans l'attente, car nous avons foi en toi. Si la guérison doit prendre du temps, accorde-nous la patience et la confiance nécessaires pour continuer à croire en ta promesse. Fortifie-nous et donne-nous le courage de rester ferme, sachant que ta volonté est toujours parfaite. Nous te rendons grâce, Seigneur, pour ta fidélité et pour les guérisons que tu es en train de manifester. Merci de renouveler nos forces, merci de restaurer nos corps, et merci de guérir non seulement physiquement, mais aussi spirituellement et émotionnellement tous ceux qui se tournent vers toi. Que ta gloire soit manifestée dans nos vies et que notre guérison soit un témoignage de ta puissance et de ton amour. Seigneur, nous te remettons tous nos êtres chers qui souffrent, tous ceux que nous connaissons ou ne connaissons pas, qui luttent en ce moment contre la maladie. Que ta miséricorde soit sur eux. Nous proclamons la victoire sur la maladie, la souffrance et l'infirmité, car en toi, il y a la vie et la guérison. Seigneur, nous te présentons nos vies, nos esprits, nos âmes et nos corps. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. C'est pourquoi nous te supplions d'intervenir puissamment, non seulement dans nos vies, mais aussi dans la vie de tous ceux qui se trouvent sous oppression. Viens délivrer, Seigneur, viens libérer et restaurer. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous prenons autorité sur tous les esprits oppressants qui cherchent à nous attaquer, à nous paralyser par la peur, la confusion ou le découragement. Nous déclarons que Jésus-Christ est mort pour nous, qu'il a triomphé des ténèbres à la croix, et par son sang, nous sommes rachetés et protégés. Seigneur, nous proclamons ta victoire dans nos vies. Nous renonçons à toute chaîne spirituelle de peur, d'angoisse, de doute ou de dépression qui tente de nous asservir. Au nom de Jésus, nous rejetons ces liens et déclarons notre liberté, car nous sommes tes enfants et en Christ, nous sommes plus que vainqueurs. Nous venons aussi te présenter tous ceux qui souffrent d'oppression spirituelle dans leur vie. Que ta puissance les visite maintenant, Seigneur, et qu'ils soient délivrés de toute influence maléfique. Par la foi, nous brisons chaque malédiction, chaque lien démoniaque, et nous proclamons la liberté totale au nom de Jésus. Esprit Saint, viens maintenant sur nous tous. Remplis nos cœurs, nos esprits et nos vies de ta lumière et de ta paix. Que toute obscurité soit chassée par ta gloire, que toute oppression se dissolve sous ta puissance. Seigneur, nous te demandons de déployer tes anges autour de nous et autour de nos frères et sœurs pour nous protéger, nous guider et nous fortifier dans cette bataille spirituelle. Nous savons que nous ne sommes pas seuls, car tu es notre rempart, notre bouclier et notre force.
Nous prions, Seigneur, que toute porte ouverte dans nos vies, consciemment ou inconsciemment, à l'oppression des ténèbres soit maintenant fermée par ton Esprit Saint. Nous déclarons que nous sommes tous sous ta protection divine. Aucun plan de l'ennemi n'aura de pouvoir contre nous, car Jésus-Christ est notre Sauveur et notre Roi. Nous prions pour la purification de nos pensées, de nos émotions et de nos cœurs. Viens régner dans chaque recoin de notre être. Nous nous soumettons entièrement à toi, Seigneur, et nous demandons ta transformation profonde en nous. Que ta paix, ta vérité et ton amour règnent en nous et à travers nous. Que toute malédiction prononcée contre nous ou contre ceux que nous aimons soit annulée au nom de Jésus. Que tout complot de l'ennemi soit réduit à néant. Nous proclamons la victoire et la liberté pour chacun de nous et pour toutes nos familles. Nous reconnaissons, ô Père, que nous avons tous besoin de ta main puissante pour briser les chaînes qui nous retiennent, pour nous libérer des poids et des fardeaux qui alourdissent nos âmes. Nous venons devant toi, chacun avec ses luttes personnelles, ses faiblesses, ses péchés, mais tous unis dans notre désir d'être transformés par ta puissance. Seigneur, en ton nom, nous réclamons une restauration totale de nos vies. Ô Esprit Saint, viens habiter pleinement en nous. Que ta lumière divine éclaire chaque coin de notre être, chasse les ténèbres qui y demeurent encore et remplisse nos cœurs de ta paix. Nous te prions pour qu'à cet instant même, tu opères une transformation profonde en chacun de nous, que nos cœurs de pierre soient changés en cœurs de chair, sensibles à ta voix et prêts à suivre tes chemins. Seigneur, renouvelle notre esprit, purifie nos pensées et accorde-nous de marcher dans ta sainteté. Nous savons, ô Dieu, que cette transformation est une œuvre que toi seul peux accomplir. Alors, nous nous abandonnons à toi. Nous te donnons nos vies sans réserve. Prends nos peurs, nos doutes, nos faiblesses et transforme-les en force et en foi. Libère-nous des chaînes invisibles qui nous lient encore aux anciens schémas de pensée, aux blessures du passé, aux péchés cachés. Que ton esprit de vie souffle sur chaque âme présente, afin que nous soyons tous renouvelés et restaurés selon ta volonté parfaite. Seigneur, nous prions non seulement pour nous, mais aussi pour tous ceux qui nous entourent, nos familles, nos amis, et même ceux que nous ne connaissons pas encore, mais qui ont besoin de ta transformation. Que ta grâce touche chacun d'eux, qu'ils ressentent ton amour infini et se tournent vers toi avec un cœur sincère. Ô Dieu, nous prions pour que ta puissance de transformation ne s'arrête pas à nous seuls, mais qu'elle se répande partout où nous allons, que nous soyons des témoins vivants de ta bonté et de ta miséricorde. Renouvelle en nous tous l'esprit de prière et de communion avec toi. Donne-nous la soif de ta parole, Seigneur, que nous puissions méditer jour et nuit sur tes préceptes. Que chaque jour soit une opportunité de nous rapprocher de toi, de comprendre ta volonté et de vivre selon tes commandements. Que nos pensées soient continuellement alignées avec tes vérités et que nos actions reflètent ta présence en nous. Nous te demandons aussi, Seigneur, de raviver en nous la passion pour te servir. Que nous ne soyons pas tièdes, mais remplis de zèle et de feu pour ton royaume. Donne-nous, Seigneur, la force de persévérer dans la foi, même face aux épreuves. Que rien ni personne ne puisse nous détourner de la voie que tu as tracée pour nous. Que nos vies soient un exemple de ce que tu peux accomplir dans un cœur soumis à ta volonté. Seigneur, nous savons que ce processus de transformation est parfois difficile. Mais nous avons confiance en toi, car tu es le potier et nous sommes l'argile entre tes mains. Continue de nous façonner, de nous émonder, afin que nous portions du fruit, non pas pour notre propre gloire, mais pour la tienne. Ô Seigneur, tu es la lumière dans les ténèbres. Lorsque nos pensées sont assombries par la dépression, l'angoisse, le doute et la confusion, éclaire nos esprits par ta sagesse divine. Chasse ces pensées négatives et accorde-nous ta paix. Une paix qui surpasse toute compréhension, une paix qui nous permet de trouver du repos en toi. Je te demande aussi de toucher les profondeurs de notre âme.
Nous savons que les blessures spirituelles peuvent être tout aussi dévastatrices que celles du corps. Guéris nos blessures invisibles, les douleurs du passé, les souvenirs douloureux et les malédictions qui pèsent sur notre esprit. Purifie notre âme de tout ce qui est impur et éloigne-nous de tout ce qui nous sépare de ta présence. Seigneur, nous demandons que ton Saint-Esprit descende sur nous avec une puissance renouvelée. Que cet esprit de vérité et de réconfort puisse nous libérer des chaînes de l'oppression spirituelle. Que chaque esprit tourmenté trouve la liberté en toi, que chaque cœur brisé soit restauré par ta grâce infinie. Nous te prions aussi pour la guérison des pensées destructrices. Donne-nous un esprit renouvelé, un esprit rempli d'espérance et de confiance en toi. Que les murmures du doute soient remplacés par des affirmations de ta bonté et de ta fidélité. Que nous puissions voir nos épreuves comme des occasions de grandir en toi et de découvrir ta puissance et ta gloire. Seigneur, nous savons que la guérison peut être un long voyage, mais nous croyons fermement en ta capacité à nous transformer de l'intérieur. Donne-nous la patience et la persévérance nécessaires pour attendre ta guérison. Renforce notre foi et notre confiance en tes promesses, même lorsque les jours sont sombres. Seigneur, nous te louons pour ta bonté et ta fidélité qui transcendent le temps et les générations. Nous t'adorons pour ton amour incommensurable et pour ta capacité à transformer nos vies. Aujourd'hui, nous nous adressons à toi avec une confiance renouvelée, sachant que tu es le Dieu de la délivrance, le libérateur des captifs. Nous confessons devant toi les péchés de nos ancêtres, les erreurs et les transgressions qui ont pu ouvrir des portes aux malédictions et aux liens spirituels. Nous demandons pardon pour les iniquités héritées et pour tout ce qui a été fait dans le passé et qui a pu nous affecter aujourd'hui. Nous prions pour ta grâce et ta miséricorde pour effacer ces fautes et pour rompre tout lien négatif qui nous lie encore. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous commandons à tout esprit maléfique, à toute force de malédiction et à tout lien ancestral de quitter nos vies maintenant. Nous réprimandons les forces du mal qui cherchent à maintenir ces chaînes et nous affirmons la victoire du Christ sur toute forme d'oppression. Que chaque malédiction soit annulée, chaque lien soit brisé, chaque esprit d'infirmité ou de bondage soit expulsé, et chaque héritage négatif soit transformé par ta lumière. Seigneur, nous déclarons la liberté sur notre famille, nos ancêtres et nous-mêmes. Nous affirmons que, par le sang de Jésus, nous sommes libérés de tout fardeau spirituel, de toute malédiction héritée et de tout pouvoir ancestral qui cherche à nous empêcher de vivre pleinement dans ta grâce. Nous prions pour une guérison complète et pour la restauration des âmes brisées et des vies endommagées par ces influences. Nous te remercions, Seigneur, pour la liberté que nous avons en toi. Nous recevons avec reconnaissance ta paix, ta joie et ta plénitude qui remplissent nos cœurs et nos esprits. Nous célébrons ta victoire sur le mal et nous nous engageons à marcher dans ta lumière, libérés des chaînes du passé, prêts à embrasser un avenir renouvelé et béni en ta présence. Guide-nous, Seigneur, dans ce chemin de délivrance et d'édification. Donne-nous la force de résister aux tentations et aux influences du passé, et remplis-nous de ton Esprit Saint pour marcher dans la pureté, la sagesse et l'amour. Que nos vies reflètent ta gloire et ta puissance, et que nous soyons des témoins vivants de ta grandeur. Nous te demandons pardon pour les fautes que nous avons pu commettre et qui ont pu causer des blessures. Nous te demandons de nous aider à reconnaître nos erreurs, à les confesser sincèrement et à nous repentir de tout cœur. Que ton Esprit Saint nous guide dans le processus de guérison et de réconciliation, en nous enseignant à aimer comme tu nous aimes. Nous te confions toutes les relations brisées qui pèsent sur nos âmes, que ce soit des relations familiales, amicales ou même professionnelles. Nous te demandons d'apporter ta paix et ta restauration. Seigneur, nous te prions pour que tu brises toute chaîne de division, d'incompréhension ou de ressentiment qui pourrait exister entre nous. Que ton amour inonde nos cœurs et nous donne la force de pardonner et de demander pardon.
nous te demandons aussi de nous donner la sagesse et la patience nécessaires pour reconstruire ces relations avec diligence et humilité. Accorde-nous la grâce de communiquer avec vérité et amour et de surmonter les obstacles qui se dressent devant nous. Que ta lumière éclaire nos chemins et nous montre comment avancer dans l'unité et la compréhension. Seigneur, nous savons que la guérison des relations ne se fait pas toujours du jour au lendemain, mais nous avons confiance en ta promesse de réconciliation et de restauration. Nous te remettons chaque difficulté, chaque conflit, chaque malentendu entre nous. Que ta volonté se fasse dans ces relations et que ta paix, qui surpasse toute compréhension, garde nos cœurs et nos esprits. Nous prions également pour ceux avec qui nous avons des conflits, même s'ils ne sont pas prêts à se réconcilier. Seigneur, nous te demandons de toucher leur cœur, de les remplir de ton amour et de ta paix, et de les préparer à une réconciliation éventuelle. Que nous puissions tous, par ta grâce, trouver un terrain d'entente et nous engager dans la voie de l'amour et de la compréhension mutuelle. Merci, Seigneur, pour ta fidélité et pour le travail que tu accomplis dans nos vies et dans nos relations. Nous mettons notre confiance en toi et nous croyons que tu as un plan pour chacune de ces relations brisées. Que ta volonté soit faite et que nous puissions témoigner de ta grandeur à travers notre réconciliation. Esprit Saint, toi qui es notre consolateur et notre guide, nous te invitons dans notre vie aujourd'hui. Nous ouvrons nos cœurs et nos esprits à ta présence divine. Transforme-nous par ta puissance et purifie-nous de tout ce qui ne te glorifie pas. Brise les chaînes des habitudes passées, des pensées négatives et des blessures anciennes qui nous entravent. Remplis-nous de ta paix, de ta joie et de ta sagesse, afin que nous puissions refléter ta lumière dans ce monde sombre. Nous savons que la transformation véritable vient de toi. Nous te demandons de nous aider à renouveler notre esprit et à renouveler notre cœur. Libère-nous de tout ce qui nous retient et de tout ce qui nous empêche de vivre dans ta plénitude. Que chaque aspect de notre vie, nos pensées, nos paroles, nos actions et nos relations soient transformés par ta présence. Que nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ta puissance. Esprit Saint, nous te demandons de nous remplir d'un amour ardent pour toi et pour notre prochain. Aide-nous à vivre selon tes commandements et à marcher dans tes voies. Donne-nous la force de persévérer dans les moments difficiles et la sagesse pour prendre des décisions qui honorent ton nom. Que ta puissance œuvre en nous pour produire les fruits de l'esprit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Seigneur, nous te demandons également de renouveler nos pensées et nos attitudes. Transforme notre façon de voir le monde et nos circonstances. Aide-nous à avoir des perspectives qui reflètent ta vérité et ta sagesse. Que nos cœurs soient ouverts à ta direction et que nos vies soient un témoignage de ta grandeur. Nous te confions nos rêves, nos espoirs et nos aspirations. Que ta volonté parfaite s'accomplisse dans nos vies. Guide-nous dans chaque étape de notre voyage et donne-nous la confiance nécessaire pour marcher dans la foi. Que ta présence soit évidente dans nos vies et que nous puissions être des instruments de ta paix et de ta guérison. Seigneur, nous prions pour une transformation complète et profonde, que chaque jour soit une opportunité pour nous rapprocher de toi et pour croître dans notre relation avec toi, que ta puissance transforme nos vies, nos familles, nos communautés et notre monde. Nous te remercions pour ta fidélité et pour le travail que tu accomplis en nous et à travers nous. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge.
Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu.
Voilà tous ses pensées. Ses voies réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, « Je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, « Tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur! Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté. J'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus. Ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15.
Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivrent de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel.
Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi.
Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur! Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté. J'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul.
Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore.
Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour des siècles des siècles. Amen. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, me dévorant sans que personne ne vienne à mon secours. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'iniquité, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, relève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me défendre, car tu as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne et remonte à cause d'elle sur ton trône. Le Seigneur juge les peuples. Seigneur, rends-moi justice selon ma droiture, selon mon intégrité. Mets fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant est en travail pour enfanter le mal. Il conçoit l'iniquité et il enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence descend sur son front. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme, pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te loue, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconte toutes tes merveilles. Je me réjouis et je triomphe en toi. Je chante des louanges à ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu as jugé ma cause et ma justice. Tu sièges sur le trône, juge juste. Tu réprimes les nations, tu détruis les méchants, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis ont été anéantis, leurs villes ont été détruites, leur souvenir a disparu. Mais le Seigneur règne pour toujours, il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec équité. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge en temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez à l'Éternel qui habite à Sion. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui venge le sang a égard à la mémoire des malheureux. Il ne les oublie pas, il n'oublie pas leurs cris. Seigneur, aie pitié de moi. Regarde mon affliction, toi qui me soulages de mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, pour que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut.
Les nations sont enfoncées dans la fosse qu'elles ont faite, le piège qu'elles ont tendu a saisi leurs pieds. Le Seigneur s'est manifesté, il a exercé le jugement. Les méchants sont pris dans l'œuvre de leurs mains. Les méchants retourneront au séjour des morts, tous les peuples qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié pour toujours, et l'espérance des malheureux ne périt pas à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Mets-les dans la crainte, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Seigneur, es-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Dans l'arrogance, le méchant poursuit le pauvre, qu'il soit pris dans les pièges qu'ils ont formés. Car le méchant se glorifie de son désir, le voleur maudit le Seigneur et le méprise. Le méchant dit dans son cœur, Dieu n'en tient pas compte. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tous ses pensées. Ceux voix réussissent à tout moment. Tes jugements sont loin de sa vue. Tous ses ennemis souffrent de son mépris. Il dit dans son cœur, je ne chancellerai pas, je ne serai jamais dans la détresse. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue se trouve l'iniquité et l'impiété. Il se tient en embuscade dans les villages, dans les caches des meurtres, pour tuer les innocents. Ses yeux épient le malheureux. Il se couche en embuscade comme un lion dans sa tanière. Il se tient en embuscade pour saisir le pauvre. Il saisit le pauvre en le tirant dans ses pièges. Il se courbe, il se penche, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne verra jamais cela. Lève-toi, Seigneur. Dieu, élève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Dit-il dans son cœur, tu n'en rendras pas compte, mais toi, tu vois la misère et la douleur pour les prendre en main. C'est toi qui es l'espoir du pauvre, c'est toi qui fais justice de l'opprimé. Brise le bras du méchant et du malfaisant. Cherche son iniquité jusqu'à ce que tu ne la trouves plus. Le Seigneur est roi à jamais et pour l'éternité. Les nations ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends les désirs des opprimés, tu encourages leur cœur, tu écoutes leurs cris pour faire justice au père et à l'orphelin, pour que l'homme de la terre ne continue plus à faire violence. Psaume 11. Je cherche refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants tendent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Seigneur, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des paroles flatteuses, on parle avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle avec arrogance, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes puissants, nos lèvres sont à nous, qui serait notre maître ?» À cause de la détresse des affligés et des gémissements des pauvres maintenant, dit le Seigneur, je me lève, je veux la délivrer de ceux qui la traitent avec mépris. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Seigneur, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants rôdent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Seigneur mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté.
J'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante au Seigneur, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Le Seigneur du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Ils dévorent mon peuple comme ils mangent du pain. Ils n'invoquent pas le Seigneur. Alors ils trembleront d'épouvante, car Dieu est avec la race juste. Vous bafouez le projet du malheureux, mais le Seigneur est son refuge. Oh! Qui fera venir de Sion la délivrance d'Israël? Quand le Seigneur ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, et il ne jette pas l'opprobre sur son voisin. Il regarde avec mépris celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent le Seigneur. Il ne se rétracte pas s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige pas d'intérêt pour son argent, et il n'accepte pas de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche refuge en toi. Je dis au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après des dieux étrangers, je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est mon partage et mon calice, c'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis le Seigneur mon conseiller, la nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment le Seigneur sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière faite sans lèvres trompeuses. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas ce que dit ma bouche. Quant aux actions des hommes, conformément à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui délivres de leurs adversaires par ta droite. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'environnent. Ils ferment leur cœur à la pitié, leurs bouches parlent avec arrogance. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Seigneur, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est point entendue, mais leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité, rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant.
Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur.